Salo ripengrang, rimchaksoa na·simang sakantiko niani gita dal·gipa video-ona. Dakemung adita salni ja·manrango da·al video-rangko tariatenga. Da·o donga, bachiangan chanchigen, da·o donga Mumbai-o chinga. Mumbai da·alde Easter ong·a. Sakantian gisik ka·tongchi Happy Easter. Dakemung chinga da·alde giljachi re·angenga, Saint Anne Church Mumbai-o. Da·o uchi A·chikrang gilja ka·enga ine aganenga. Ianba bilsio jean Father Jimba Dibachim unona. Uchina re·angenga chinga da·o, nikangna man·gen na·song video-ko joljol niangbo. Da·alde chinga railway station-ona sokbajok, dakemung local ticket ka·enga da·o. Local ticket ka·mani sakgittamna 30. So, ong·manaha ticket-de, da·o ticket-ko sengrangen. So, let's go, train-china da·o re·angenok. बस क्रमांक 2 वर आलेली लोकल 8 वाजून 57 मिनिटांची मुंबई छत्रपती शिवाजी महाराज टर्मिनसला जाणारी ही local. Sokbaa chinga da·ode. So, ian ong·baenga da·o mission gilja nokchi. O, gilja nokchi. Kusi ong·a gisikrang mainan adita chel·a biapo re·baemna gilja nikna man·a. Gipin jat dongja, A·chikrarasan. Nikangna man·gen na·song ia mikkangchi, chingni mikkango donggiparangba gimikan A·chikraran ong·a. Aro da·o bang·genmo giljani time-o. Chinga ning·achi re·anggen. So, ian gilja nok ong·a. Ede side-chisa. Ia je gitan ong·gon, chinga ong·gon ia gitade gilja nok gitan nikjachim, inba mikkangchisa re·angna nanggen, na·simang gilja nokni view-ko nikna man·gen. Uarang manderang re·baenga, gimikan A·chikrara. Uan ong·a Saint Anne Church. So, da·o chinga ning·chi re·anggen, nikangna man·gen na·song ning·chikoba. So, gilja matchota chinga da·ode, dakemung cha·aniko on·angna. Nibo, dal·e mande bang·a. Uno gipin jatrang dongja, A·chikraran Mumbai-o. Uan Mumbai A·chikrangni gilja ka·ram ong·a. Ianba bilsi jean Father Jimba gilja kal·achim. So, da·o ka·machiko niangna man·gen na·simang view-rangko. Ian chinga da·o gilja nok ka·machina ong·gnangenga. So, nibo na·simang giljani view-ko. Sila nakpile, mane, mikkangode a·dobeka aro dakemung gimikko bon·e nikatchaenga, mikkangchi re·anggen sengbo. Oh. Adita chel·ao re·bae jat sakarangko bang·e nikani gimin gisiko kusi ong·e nikaro. So, ian ong·a gilja nok. Uan gilja nokni view-ko niangna man·gen na·simang. Auto ka·tokenga, manderang. Na·simang gija view-ko mesok man·ataha, na·simang Mumbai donga ong·ode re·bana jotton ka·bo. Dakemung da·o ching kosakchi doaenga, uchi jinma srokenna, srokgipao an·ching hai jinma jotton ka·na video-ko enjoy ka·bo. So, an·seng srokatjok on·tisa, dakemung srokarangko mesokjok an·simangna. Ha? So, gilja jokani da·ode joljol roman ba·aha. Ong garden-ona robachenga da·ode gilja jokanimung. So, ian A·chikrara roengano. Manede garden-ni bimingkode Priyadarshini Park minga. Dakemung A·chikrara roani gimin uko donenga, Garo Garden-ni jakkalengana. Unon Mumbai-o jean A·chikrang donga, Garo Garden jude. Ukon ma·sitokaigen. Dongba sabarang Mumbai donggiparang ong·ode unona roona re·bana gita man·gen. Uan gipin jean Garo Garden mingenga. Uan Green Road ong·e re·bana nanggen, Green Road-ko ong·goni. Ba taxi ra·na nanggen an·ching Priyadarshini Park-ona. Imangno gipin jatrang ong·gen ibo bang·a A·chik jat dake a·selo rotokenga. An·tangtangni ska gita nibo nina man·gen. Uno re·baa ong·ode na·a nito chel·a biapo re·baani feelings, mane gisik na·jao songko nokko nakre an·sengka. Jarska bang·ani gimin. So, nibo enjoy ka·tokenga. Ebo. Kal·tokenga manderang. So, video-ko enjoy ka·ani gimin chel·a ripengrang sakantikon nigimin da·alni video-de ian. So, next-o na·simangna aro bate nambate ra·bana man·gen. Maina gita na·simang video-ko namnika ong·ode like ka·angbo, na gita mande ong·ode channel-ko subscribe ka·angbo. So, so, nisoenggipa sakantikon mitela.